An·chingni MLA-a ia 250,000 bilsima bilsitako man·gipako man·a on·enga, man·a on·jaode bia iano karon an·ching iano Gambegre-ni area-ni mande. Area-ni manderangni re·ango grapna gita sika. Basakobara katchichakna gita. Khasi Rokrang kam ka·e, bangki man·kugijagiparangkode, election matchota ja·man, Conrad Sangma Chief Minister ong·mani rangpiljok janggarangko. Milok ian chini. Rangpilemna, ia scheme-ko galchipe donjok. Manderangna kangal chorirangna grapile grapile am·giparang donga chinga, chingchi re·bae re·bae. Aiao sir, na·ba scheme-kode gimiknade tiketna man·jawa. Chingade scheme-koba am·jawa, chingade alam mala kangal chori, chingade saobade randina, saobade seapa dongjana gali katjokna ingiparang. Maiko hai ine sing·ode. Chingade me·su badinge cha·ua, me·su palna mangmang 3000 mangmang on·oba dakchakani ong·begen, chingna scheme-koba nangjawa. Saobara wak bi·sa ra·e jilnana. Saobara ba·ra doke, kuchu ajong dakgiparangde, ba·ra doke rabarangde, ba·ra doke palna kildingna dakgiparang. Ia gimik manderangni neng·nikaniko ma·sie practical ong·e, ma·giparang noktangtango dongeba chonchona kamrangko ka·e, segipani kamai ka·an baksana supplement ka·na gita, dakchakpa gita, gudak chanchoka gita, noktangna maikobade dangdike ba man·dape on·na man·gengipao, tangka bitchil seed money 5000 dake noktangtako a·bachengatahachim. Iako mai dakahana, galchipe donengjok. Conrad Sangma Chief Minister ong·a ja·man. Da·ode chinga RTI-rang ka·jok. Assembly-o chinga iarangko amramjok. Sing·dojok. Da·o ia danggarangko JICA-ni aroba World Bank-ni danggarangko ia manderangni livelihood program-na, manderangni janggitangni gadangko tangdoatna kam ka·gipa danggarangko bachiba bachiba divert ka·e, misappropriate ka·e skatang jakkal chetemina, da·o election sokmani focus-ni biming donemina, bisongde da·o noktangtako 5000 5000 dakemina, on·na ma·dakpronga. Jechiba iango Chief Minister iako aganengane. Indiba ripengrang, ia bilsi 4, maina bachi ia dangako donjok, na·simang sing·na nanggen. Ia bilsi 4 ong·a ong·ode, gimikna tikiba badiangpilgnokchim. Bilsi anti iarangko on·na man·na gita ia program-ko, ia scheme-ko a·bachengatahachim ripengrang. Uni gimin, ia NPP-rangba da·o 5000 5000 on·engana inemna, NPP-rangni ong·ja ripengrang. Sorkarini dangga, public-ni danggako on·enga, nang·ni angni danggako on·enga. Iako na·simang gimikan apply ka·bo, na·simangni man·na nanggnigipan, na·simang sakantian nokantian entitled ong·giparang, na·simang iano apply ka·e, na·simang iarangko man·na jotton ka·rimbo. Public-ni jakoha, public party ge·sankon majority on·jokode darangkoba nangjaoba. Majority ong·atrimbo ripengrang. Maina inoba, da·o dongenggipa sorkario UDP donga, BJP donga, NCP donga, HSPDP-rang donga, dingtang dingtang chonchongipa party-rang donga. Dangga cha·ako, NPP-ni dangga cha·ako nikai, na mai dakmoa inemna. Srok, srok romboda. Nang·naba on·akai. Sualonga. Aroba saksa saoba dangga cha·ako nikai, srok, nang·naba on·gen. Sualonga. Ian dakgipa system. Gimikan ian ino involve ong·giparara. Da·o donggipa government-o donggipa party ge·antian. NCP-ba aganbo, BJP-ba aganbo, UDP-ba aganbo, NPP-ba apsan. Uni giminsa ian minority government ong·oba, da·alona kingking bisong sorkari bi·gija donga. Aro bebe gita sorkari bi·bebea ong·a ong·ode, chinga sorkari jako ra·a ong·ode, manderang agangenchim. Aiao Conrad Sangmaba ian Chief Minister ong·emina kam ka·na am·ongahamba, ikoba dakna am·achim, ukoba dakna am·achim. Ia Dr. Mukulin mikpok rake, power-na mikpokemina sorkarikon pi·arijok, an·tangha Chief Minister ong·na kangarijok. Kamkon ka·na, development ka·na on·sakjajok jokna Conrad-naba batchahaia. Matnangpang. Indiba da·o, tam gimik ong·ani gimin namgni. Nokgipa Isol jeko daka gimikan namgnina daka ine an·ching channa nanggen ripengrang. An·ching mandesan ong·e, Nokgipa Isolni plan-ko an·ching ma·sija. Uni gimin ka·dongagri ong·rimnabe. Ia da·o donggipa sorkaride gimikan ekjut ong·emina an·chingni a·songni danggako, gamjinko, resources-ko, public-ko, gimikko chaboke chagiparara. Uko fight ka·gipade Dr. Mukul Sangmani dol, ia Trinamool Congress dol ge·sanjok. Da·ode ia dol cha·boke cha·soti cha·gipa jatko togigipako na·simang bisongko support ka·genma, maiko warachakgipa dolko support ka·gen, choice-de na·songnisajok. Bako support ka·gen ripengrang? Maiko cha·boke cha·gipakon aroba chance on·kugenma? Na·simangni mikkango ia bichalko anga na·simangni mikkango donaenga, na·simang bichal ka·bo, ambino election sokjokon na·simang ra·e kon·rimbo. Da·alo, na·simango ino Gambegre constituency-ni manderang bang·a, Chokpot constituency-ni manderangba donga, Lazarus M Sangma, Chokpotni MLA donga. Da·o Denakparani MDC na·simang mijaba candidate dakachim, da·oba bia candidate ong·enga, da·alo bisong sakgnia Chokpot aro Gambegreni MLA ong·ode.